Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 16 ya, Shimri ta, shata 15 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpakan ginra kata kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshan dap ni gasat gala majan matu manoi byin nga ai sha n-ga, Myen hpyen dap maga na dut shatup hpyen n-gun jat ding yang rai nga ai majaw, ginra masha law malawng hpyen koi yen nga ai lam chye lu ai. Hpakan ginra kaw shani shagu ngu na gasat gala majan laja wa ai majaw, Hpakan ginra masha ni gaw Myitkyina ginra maga de hpyen koi yen nga ai hta, September shata 16 ya shani hta mung, mashi kahtawng mare masha ni Myitkyina de hpyen koi yen wa ai lam chye lu ai. September shata 15 ya shana hkying 8 aten daram hta mung, Hpakan Sharawk Hka Makau grup yin kaw KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshan dap ni gasat gala majan byin ai ten, Hpakan Tamma kawng kaw nna, laknak kaba ni hte hkrum mara gap shadam karum ai lam ni mung nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw shi tat sum kau ai Hpakan ginra ni hpe bai lu la hkra ladat hpan hkum hte dut shatup htim gasat nga ai sha n-ga, September shata 15 ya shani Hpakan de hpyen karum lung wa ai hpyen mawdaw manga mung ya ten Namya mare kaw du nga sai lam sagawn chye lu ai. Dai zawn sha, Manmaw ginra hte Waimaw ginra maga de mung Myen hpyen dap gaw hpyen n-gun jat dut shatup nga ding yang re hte, lahkawng maga dut shatup htim gasat majan byin ai hte, Myen hpyen gumshan dap maga na laknak kaba, drone, nbungli ni hpe jai lang nna, ninghkap gasat karum ai lam ni ding yang galaw nga ai re hpe, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myitkyina ginra kata Myen hpyen gumshan dap kaw shara la nhtawm, hkrinlam hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni hpe lajat na san jep ai lam, sawk jep ai lam ni galaw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai. Ndai laman Myitkyina ginra kata Myen hpyen gumshan dap kaw shawoi na hta grau nna, mung shawa ni madung lai hkawm ai lam maw kaba ni hta mung, mung shawa ni a hkrinlam hkawm nhpye, hpung ni hkan sawk jep ai lam ni galaw ai sha n-ga, sangke tupawk hte mawdaw gau ai mung shawa ni hpe du hkra, lajat na sawk jep wa ai majaw, mung shawa ni grai sadi let sha hkawm sa nga ra ai lam, ginra masha langai shana wa ai. Kahtet ai zut shanhte ni shiga lama ma i lama mi zut e, dai ni lu ai, dai ni hkan gaw kalang lang gaw, mare hkan i, dai ni hkan mawdaw lam hkan gaw ndai hkap jep, dai ni shanhte ai nhten ai zut re ni hpe gaw ndai rim mat wa, ndai zut re ni gaw kalang lang gaw na lu. Myen hpyen gumshan dap gaw lajat na sawk jep ai ten, shanhte loi nsen nhten ai mung shawa ni hpe adup zingri ai lam galaw ai rai nna, myu hte ni kahtep ai makau grup yin mare ni hkan mung san jep ai lam, hpyen rim lahkawn ai lam galaw ai re hte, jahkrit shama gumhpraw hta sha ai lam ni mung galaw nga ai re lam, ginra mung shawa ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai tang madun da ai. Jinghpaw mung de Sagaing jarit kaw nga ai Indaw ginra hte Bamaw maga de matut da ai madung lam maw kaba ni rau kaga mawdaw hkrinlam ni yawng hpe Myen hpyen gumshan dap gaw September shata 15 ya shani kaw na nhtoi masat pat da ai lam hpe Indaw ginra mung shawa makawp maga hpyen hpung ni ndau wa ai re. Indaw Manmaw muklum kaba hpe matut tawn da ai lam ni sha n-ga, Myitkyina, Shwebo, Monywa mawdaw lam maw kaba ni hpe mung, lai sa lai wa ahkang n jaw pat tawn da ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni gaw, ra lata poi garai n du shi yang, shanhte tat sum kau ai ginra shara ni hpe bai lu zing madu la lu hkra, Indawgyi ginra maga de SNA Pyithu Sit ni hte pawng hpawm nna, dut shatup hpyen kasu nga ai hta, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni rau gasat gala majan jahkring hkring byin nga ai re. Myen hpyen gumshan dap ni kaw shata mali ram dut shatup htim gasat nga ai Mandalay, Wetlet hte Sagaing myu kata hta mung masha marai 27 hpe marang kata gap sat ai lam, Wetlet Information Network kaw lit nga ai ni Yangon Khit Thit hta tsun da ai lam nga ai. TNLA up hkang ginra Mogo myu Chantaji Hpunggi jawng hte Lingyau hte makau ni hta gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, bawng jahkrat gasat ai majaw, dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam chye lu ai. Magway ginra Pauk myu kata na mare ni hta Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli bawm ading ding gap sharu bun ai lam galaw nga sai re. Karen amyu sha rawt malan hpung ni hte Myen hpyen gumshan hpung ni ndai September laman hta Hpapun Hkayai Wetlet daba 5 hta gasat poi 50 jan lang byin nga sai lam chye lu ai. Laisa TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.